Madu Vira Madu Gurafit bermanfaat untuk memperkuat sistem kekebalan tubuh dan menyehatkan saluran pernapasan. Madu ini juga mampu menangkal serangan radikal bebas dari lingkungan yang berpolusi. Dibuat dari 5 bahan yaitu madu hutan murni, daun saga jahe, kayu manis, jeruk nipis. Manfaat konsumsi rutin madu gurafit meringankan sakit gangguan pernafasan dan paru-paru, menangkal radikal bebas, melegakan pernapasan, menjernihkan suara, meningkatkan imun. Untuk pemesanan silahkan hubungi 089880971128.